Amah kan ngendes. Kang sing beliau kin Sri Rama ada nasi sing amah nih. Kanden meneh. Lu jawab, ya. Mari makan-makan bersama-sama. Ya, sedikit lagi sedikit. Lar. Semengan suba maan nasi. Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Iki lho. Laut, laut, laut. Nyalip di tiang dulu. Nai. Dek itu nih. Semua ampun ya. Nai. Ayo nang motor karo. Stop, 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 stop. Kalau mau ya, niki pencuci mulut ketimun. Jangan lar, jangan lar. Nah, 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 nah. Nasi jangan lu. Bang Daen, Gustinen nongol sing dolar makan. Tano, nongol Cokor Déwa. Wah, wah. Bé apa tuh, Lar? Ya. Bé apa tuh? Bawi lu. Wih. Jangan, Lar. Cek. Betul, masalah-masalah. Gelap ngongkon. Ngat lar, lar. Pang bestak dasang cia. Ampuran duka. Nai sing. Parekan. Puniki tu yang titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, lar. Lah, sambal itu. Panaké pang payu masih di rumah. Suba suud tuh. Ampun. Seken. Bepetak basang kini. Panaké pang payu masih. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mau tan tondén masak nasi, mau ci jalan, beliang cang nasi. Mana rumah? Nah, cai gé ngamah. Sate kambing lebih-lebih. Nah, né apa dadi? Angga seduk san basangé. Kasih mall angin du. Udah. 50. Si 50 tali. Nih, oh, sewa ojek, lain. Nah. Ulam né ulam napi tu? Yé. Wewenangan gua apa? Kalian bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang. Nah. Jangan, jangan. Daging ada. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Bang sing pelih nih, tak kolas sing tadi. Lah, dia ngaman aja di balen dia. Ajangan. Urutan tadi. Nah. Lengkap itu. Nah, isinya sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu. Udah ya, beli nasi. Sajan dari beli nasi. Alai Pétruk bangé dolar ngamah. Iba sing ngamah apa, lemo-lemo. Tuh, naké Agung. Tuh, marana Agung. Demen dening ayah. Pelih sing duka. Demen adi nak Agung duka, dén begitu melaibin tuh. Bingung tuh. Nah, Nasibé sajan. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong ba. Ngasin naké kebang nak lén, bé lék-lék. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jén lakar dukaina. Wéh, mah, amah, amah, amah. Béh, nasib raga apa? Wéh, sang adiang né, apa, alia deh. Yén, yén, hitung né. Waduh, dong, jani balas dendam, Mas. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani, amah lalah prajanian. Wis. Baik, beceleng. Very nice. Is urutan. Ada, ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak. Medak makan enak. Dolar, dolar, ama sing kénkén, bang, ama, atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung bedek né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Éh! Cing, cing, cing! Bangsat dia! Éh, ngomong lah, cing. Adi sop cina senta? Nyaman né? Hah? Nyaman? Dolar to. Dolar? Kena cing lén. Kadung wanén cing. Yén mula ci bani lang, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadénané. Tunan dolar ngamah nasi né banget. Né kéngkén sing mapirian kéto. Né sing cepok dadi. Nah, aku sing kéto, aku. Jadi kéngkén aja kelawan, aku sing peduli. Nah. Mapirian di dolar paling lemo paling males to, ngamah nasi banget. Iraga répot. Didian magaé. Mana mana nasi? Bisa, Ji. Kadung wanén. Oi, oi. Oi, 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 oi. Jangan doang. Tua-tua miagan. Nah, sing jangan manut. Léklék Pétruk bang nasi. Sing jangan aturan. Aja mati nasi lagi. Aja. Biar kadang nggak mau siapa ya duit. Bungut siapa? Susuan aja. Susuk né. Susuk api. Susuk pésé. Kan susuk kamu cek kejang, buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali meli nasi. Senu dika malih. Bénjang ten numbas malih. Cicing, Ci. Cicing amah nasi nak amah, Ci. Menurut tunan cicing amah nasi né to. Lu bang, ya polos ya. Ngencang mirip kéngkén. Mara cang amah duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kata. Cang tetep bertahan mara. Kaplak, mekiot kata ngutah dulu urutané musuh. Kéngkén masa kéto carané. Eh, duh amah kok, duh amah kok. Eh, nyang lah to tenan to. Mun ratu amah kan ya. Ah. Aduh. Aduh, kéto munyiné. Kan raga pelih. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Kéto naké ngomong. Ampun ya ulian ajengan. Matur sing bisa. Ngelek-ngelek ati. Masa Agung ngemah. Aduh, rayu nang aduh. Kéto naké carané pang manis ta, Bang? Raris ngayu nang. Berarti nolak mesti nyak jalan. Ijan nak. Amah, amah. Nah, kéto kan demen atiné. Idongan mesti nenang-nenang. Atiné cang basang layah matenang to. Biasa mun kéto. Bé. Cai bedikin ngamah bé. Awak ba mengandung kolesterol, cai. Amah. Wah, niki urutan ki, Jon, Jon. Ayo, Jon, ayo. Ayo, melang, makan. Kéngkén, kadén, nah, nah. Untung lah. Untung lah. Cang nak polos ini, Cang. Tawang ki, apa ngranang nyak polos, Bagong? Apa, nak? Ini cucu ini. Bang, ini abu. Abu jadi nih. Saluk nih. Amah nih. Yén bani gedeg amah cang dadi pejunang. Héi! Alih gaé né. Pasti, pasti. Wasiatné ikhlas rasanya. Eh, Nardo. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yang aja sama peta lén-lén, kan? Hah? Dadi apa, Cang? Adi Cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Nggih. Kéngkén saudara dadi parekan. Ingetang to. Ngelah bener penguna dika, ngelah. Ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné ci orang kenanang ci. Oh, ramang ci mula ngrékéné. Oh, udah nak kena. Makin ya ada nasi to léklék, ya ada batu léklék. Nah. Nah, to, jani sampun ati patut né, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah to, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah to, kadén nak gelang ngamah to. Eh, bangsat ci. Oh, to bangsat, koné do kéngkén kadén nan. Siap. Nah, ampunang duka to. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih. Coba pragat mara ke perantanan. Nah. Nunas. Oh, pang kéto nak ngerti ci. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Men iki dolar sana. Ci sing ten megaé. Eh, ya, makalukan di perantanan, iya, perantanan. Jani kéné, sing keling cang ci. Kalau malih rabin cang, kita melali to, nak lengan-lengan. Bukan, Dan? Rabiné. Oh. Ngomong istri, ya. Orang gelah ada di taman. Nggih, nggih, nggih. Ija ya parekané pas mara dini dingeh makalukan. Ija lakoné Dolar ajak I Pétruk né. Lar! Tuk! Aduh, ngajak Dwagung né. Mara dingehan nengah Dwagung istriné nengah medal jamek ilang céléng dodonan, ah. Ija nengah céléng atuh nglumbih telekotok ané. Lar! Ya. Uling tuni bodorin gelur-gelur dén. Kenapa itu? Lar. Jangan, Du. Lar. Jangan, Du. Kenapa itu? Lar. Ya. Wah. Kéngkén, Ci. Itu nak jité gedé kan, nak tawang jit galir. Aja gég né, Ci. Jegég gelah. Gég, Du. Paling ci ngalih gelah apa gelah paling ngalih ci? Paling-paling, Du. Kepalungané lakuna. Lar. Aduh. Adi ada blingbing matanem. Napi beli mémé tanem? Anu keping-keping selat kamen. Kaplok. Taman. Tuh di tiang ada menakin atu. Nyén ngorin. Rabin atuné. Kéngkén buat rabin gelah. Mu penakin rabin gelahé. Kéngkén ja kena sini ditu. Saya menyerahkan kosong supaya berisi gitu. Kita ngerti di tiang tuh. Oh, gitu. Nggih. Lar. Yang? Saya menyerahkan kosong. Kosong harus berisi. Harus berisi. Aduh, aduh. Ah, Dolar pasti ngintip-ngintip goyang yangé. Makanya nagih ngisinin yang. Jangan dulu dong. Nggih, boleh nang bisa mantan. Apa telak takan ci, Lar? Boleh nang pisan mantan tuh. Pisan hujan. Goyang. Anak dua goyang tuh. Kan goyang sini nang ada. Ada belum saya goyang. Aduh, Long nih. Aduh, potongan cilung, goyang cilung. Coba gelah goyangnya ya, lo ya kan. Biasanya goyang pelai gini. Aduh, Ratu, stop. Itu namanya goyang jalan tuh kan. Sambil jalan sambil goyang kan tuh. Aduh, ada banget lah goyang jalan, Dar. Gelah ngidang sing kéné apa adané? Kenapa itu? Meladeni ci ya. Udah ngidang. Ah, kelas berat sih tuh. Nang kelas bantamnya aja gelah. Yang 100 ya. 100 apa? 100 gram. 100 gram. Ci kan bengajin belin gelah ngilang oh. Don. Adi tan? Dan numbas kija tan, nutur lunga kija tan numbas sajangan, yang dikena kan. Ija numbas sajangan. Goreng pasar. Pasar ija. Cita sana, Pak. Paling kan di Badung, pasar ijo kadang lingkung tuh. Ah, jadi Badung, Badung ya teh. Sejahtera kéngkén kena sini. Jang kéngkén ya. Makanya kena aduné nak ya. Ayo nadu nak kéngkén kayak naduné. Menyerahkan diri saya terima. Kéngkén di. Nah, sekali-sekali. Pusing menekan Dolar. Marga gedé apa sing ngentasin? Rampok ngentasin. Nih. Makan. Gitu. Kéngkén untuk Kén kadéna. Bagong gedé nikain. Tai jelema sing ngerti aja. Udah nikain kena wong gedé. Nyanan telepon jang. Gelah nelpon ci. Nggih. Ci gelah telepon. Dan Men ija telepon gelah. Telepon umum mandiang di jang. Nang. Oh, Bagong gedé. Lo kena tosang. Déwa demen ngajak-ngajak céléng gitu. Potong jelema, jelema kena penyakit haid tenan tuh. I Dolar. Nggih, miratu gejala éngal-éngal bangké jelema niku. Oh. Jangan berdekatan ngajak Dolar niku. Oh, gitu. Nah, kénten penyakit melalah lah kénten niku anu. HIV gitu, virus, virus. Haid. Sing haid. Menapi niku? Haid. Apa? Haid. Nggih, Bang, penyakit haid. Nah, si batuk kan haid mesti niku. Bro. Lah lemes ini maru kini Dolar. Dolar? Ah. Ini ratu Dolar, Dolar. Terapin gelah kuneng orang. Saya serahkan kosong kembali harus berisi gitu kan. Ten ada utang kéto pang bangka sing ada kéto ngaé-ngaé kén. Ah, jangan, Bro. Pang kéto nguci patut daya ci nang kéné. Dolar. Jag-jagin mu maklosan to. Ija rabin gelah kén pang. Oh, gitu. Kok déwa lunga kija dong. Dong orang-orang kini adi nah. Gelah lakar ke komplek gitu. Titiang tan demen tang orang-orang di tanah rahasia pang bangka nih kéto dulu. Yang demen sih ngomong. Dan titiang fitnah tan demen kénten. Apa yang sebenarnya kéto lah orang titiang kénten. Rabin gelah orang kéto? Ini kéto bet nih. Titiang tengah ngai itu. Ih, né mara sajan. Coba tuh. Ih, ada nak muani gé nengah bisa kéto. Nah, niku mendo. Hah, kalau nak bisa masih. Ngapa ni diraga poleng rerek kodewa nak Pang kéngkén maan ngalih, titiang demen kan kéto saja. Yén gelah maan ngalih? Nggih. Men nyén, Truk? Truk. Nyén, men? Udah, udah, udah ngalih. Truk, ija men gelah ngalih, Truk? Wéh. Ko Déwa ba jiring sesai ja kéto, éh. Masak ja kénten. Maksud ciné, nyén, Truk? Nah, di lingkungan niki wénten asih. Berag pusing otak gelah nyén, Truk. Nah, soal kénten ampunang pusing-pusing, santai, nah, nah. Men nyén, Truk? Ada cikedek. Jelék ja goba napi to. Titiang ja ya. Eh, Ratu, jaji san segara pitu. Kéné jeneng ja cara pakecot ngot ka kéné. Pakecot. Kecot. Yén maan nika némpél nika jeg 2 jam sing karan ulung dén ko. Ah, yén pakecot némpél. Yén jeneng ci cara pakecot kéto ngidang ci némpél. Ampunang gobané cingakin anaké. Apa tolih gelah? Perasaan lah. Apin ganteng, apin gelah kok kéto sen pejalané. Nang ngudiang to. Men cara jumah cara ngodalin, 6 bulan cepok lakar odalin. Men sesai sira ngatur rencana. Ya titiang anaké kena. Ah, biasa dapin goba jelék. Bagaimana tiap hari begitulah titiang ngidang kénten titiang. Sampai jangan resah gelisah lah kénten. Ih. Apa kayun-kayun lah titiang dan teman ten. Né mara ya muka perang hati selembut salju. Aduh, Truk. Aduh, adi kunit nah. Hah? Misi kutu. Apa? Eh, nana, ngawak kan, titiang sugra, sugra, duh, sugra, duh. Adéng, adéng, adéng. Eh, anu, anu, anu. Truk, bangun. Alon, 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 alon. Aduh. Adi nyonyo né bejek kéngkén. Kéngkén sama gisiang. Ah, magisiang seni lagi gisiang. Eh, Pétruk. Apa ngeji ajak rabin gelah? Oh, titiang pun iwang to. Adi apa ngeji? Takénan titiang kadéna. Dolar, céléng. I Pétruk jeg mamitra ngajak rabin gelah no. Ayo, Truk. Ampunang kénten durung janten, ampunang nikang kénten. Ci ngudiang usan? Titiang parekan. Truk, Truk, jemakin, jemakin. Yén ten titiang iringang, titiang iwang. Eh, nak lo ngajak nak muani. Mana ci kéto? Niki bes muni akéh nang kena nyaksiang, tuh udah titiang ten udah ngudiangan. Lain titiang ngajak. Lawan, Truk, lawan. Titiang. Iya kan, maan ke komplek. Nah. Oh. Nah. Lawan, masih. Nyén ke komplek. Nah. Nyén orang ini dia beli ke komplek. Sira komplek. Asal tahu saja. Nah, tuh. Ci ngorin. Don. Sekan deh. Titiang boleh ngorang ngedan. Boleh ngorang ke komplek. Sing ci ngorang, warga ci ya. Oh, warga tuh. Nyén, nyén orang beli nih. Sekitar, sekitar, sekitar driki. Dah. Lén engkén lelipan nih. Komplek. Anak ide raka nak numas bé komplek, eh. Apa bongol itu anu? Bongol nih. Eh. Anjing orang gitu. Ide raka nak mrika kantun numas bé komplek, nak itu. Bé ini gigis komplek nih keras. Eh, kéngkén kadéna nih. Mbak, ci ja kata, terus ci ja ngajakin gelah. Mbak gelah ngidang ngalih, wénten, ada nak nyak, wénten, wénten nak nyak, gitu aja, ci. Men nyén. Gitu aja, ci. Jak, sing ada jak rahasia, deh, aneh. Eh, jak terbuka, dogenan apa orang gitu bersama tangan. Aja nih, sing saja. Wan sing manggung ngomong ane saja-saja gitu. Adi. Orang. Jegég sayang I Déwa Adi. Aduh. Eh, ngambel ya, ngambel ya, ngambel. Es, es. Ngudiang I Déwa ngambel. Nah. Nah. Ngajak beli. I Déwa suba ngelah gegelan. Ais. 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 Beli orang kok ngomong. Ngudiang I Déwa anu. Ngomong. Ah! Ya wis teka ngajak nak buduh-buduh man, len, len. Ini nak ning ngerti-ngerti jak maseka apa sing man. Durus, durus, sampunang miwangan. Sayang, sayang. Sayang, sayang. Gombal. Gombal. Yén muni beli sayang kéné do, apa buin? Kalau ida bisa ngorang, né ada di guminé, no, dan di langité. Yén ada di gumi kebeliang beli. Tapi kebeliang beli di tiang. Tapi kayunan. Nggih. Tiang kan ida arta brana, nah idih tiang kén beli. Pil koba. Hah? Apa pil koba to? Kéto dingeh tiang ngapuk nak kéto. Pil koba. Ci sing nawang apa? Penertiban ini non. Da sampai ci kena narkoba to ci. Macam-macam ké dadi parekan. Pil koba. Sing dadi kena-kena narkobra, kena-kena. Nih, bikin monyet ini. Narkoba, narkoba, hati-hati. Hidup aja po, pergunakan masa muda sebaik mungkin. Oh, tuh, lepet, mana ngereres pola ni bane bangke, ibu engel ya, non? Nana, jani ngaé perusahaan kapal keruk, nasi. Ijo ngoyong-ngoyong keniang barang. Itu bahayane to, Bang Ci. Daya tarik ada nanti. Tarik apa? Tarik. Mari ngomongnya. Apa kata gini, kalau bisa ngorang? Kalau bisa ngorang, apa? Nah, dolar ngaliang, i Pétruk ngaliang. Inggih, titiang pacaran. Yén ada. Harus ada. Udah harus ada tuh yang kan. Iya, mau harus ada, ya harus ada. Lar, Truk. Ya. Titiang. Pang ide gelah sing ja arta brana. Napi? Nah. Ané sarat ide gelah tekenin cai dadi parekan. Nggih. Mapan cai ngelah Dwagung, petawang ci. Inggih. Sing kangin, sing kau. Oh, saja mula sing kangin, sing kau. Ada nak ngelah kurenan jegég, ngintip apa? Mas sajan tuh, sajan tuh, sajan, sajan, sajan. Tuh saja, san. Hati-hati, orin. Yola si cepang rubah sikapné kéto-kéto. Tuh, né ide gelah. Oh. Lagotan né mara ngelah kurenan kakéné, da ja kéto beli. Pidan kéngkén nak nugas ngelemesin tiang. Ah? Nah. Jelek, nah, bocor, tepuk beli tiang. Hah? Yén amoné sing merangsang. Nah, toh. Ini kéngkén, pang kéngkén, nah. Amoné merangsang. Nyén orang cindas nih. Bin beli toh. Oh. Cah sing ngoto itu kena nang cah, sang lu pepaklek kusumu. Nggih, iwang tuh. Lén kéto apa tak ide? Apa bin tak ide? Nika. Mas, aturang, pipis. Aturang makin lagi daerah. Yén dot kén kalung, kalung 3 kilo beli. Nah, toh. Lo jadi yang bilang kalung. Ya 3 kilo jangan kalung. Bang aja pakai kéné. Bang leleng gelah ah, truk ah. Ada montor kampleng. Mati gelah jalan mula. Apa tadi sayang? Inggih. Éling anaké beli. Ngapi? Daweg beli jaga ngambil titiang sapunapi janjin beliné ring titiang. Apa ja janjin jangan? Jangan janji itu. Beli. Titiang nak dot ngelah kurenan penjabat beli. Wah. Dot ngelah kurenan misi jabatan beli. Nggih. Mangda, ya, arsan di hari. Cokor Déwa mangda gelis olih genah dados ngamel jawatan. Jawat dini, jawat ditu, kénten. Menapi nika, Nduk? Jabatan? Napi madan kéto? Yé ratu, né mare orin sekolah nglek-lek iba di balé banjaré medem kéné wedadéné nawang. Men sira orin nongosin balé banjaré. Cicingé orin ngencah kemu. Oh, kayuné hari titiang uning tuh. Nah, apa? Mangda gelis pelungguh cokor ngamel jagat iki. Oh. Hah? Elah, beli paling kelih, beli suba merabi, beli ke nagih ke. Oh. Ngamel jagat Silang Jana nih. Benar. Benar. Lah. Bang. Beli gelah matek nate, gelah maka prameswari. Tuh mare dadéné kebanggaan, nah, kebanggaan gelah tuh. Cokor Déwa ngamel jagat. Pelungguh Cokor Déwa, napi suari? Apa? Arda Nareswari. Arda Nareswari. Patih Agung. Nah. Cang. Mencang. Juru alah. Dua sing ngedomang, dua sing ngedomang. Pang makelo kan jawab pepatih hidup nih kita. Ini lar, Truk. Titiang. Di peparuman bejep, kéngkén menyerlah. Dukung. Nggih. Cocok, kadang nah. Oh, nggih, nggih, nggih. Tuh, ares itu. Inggih. Titiang jaga pedandosan. Budal beli ngerohin titiang manggané sida beli sampun ngentos linggih niajo ngasapunika. Beres. Beres. Awas kula sing kekunci tiga kali. Beres. Nah, nyuwun matur. Nggih, nggih, nggih. Lah, ingat itu. Inggih. Nah, cocok. Cocok, kata kan. Kalau bisa cing orang cocok. Napi jo? Mani ci dadi patih anom. Napi jo? Anu cocok, cocok. Ci dadi patih anom. Ya, asal anu cocok, cocok, kata kan. Cocok. Nggih, cocok. Dolar dadi patih agung. Cocok. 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 Main.